La foi qui me fait vivre. Les offrandes de gratitude le 27 août. Religion au jour le jour. Que chacun donne selon son intention dans son cœur, non à contre-cœur ou par nécessité, car Dieu aime celui qui donne avec joie. 2 Corinthiens 9, verset 7. Non seulement nous devons rendre fidèlement à Dieu nos dîmes qu'il revendique comme siennes, mais nous devons apporter un tribut à son trésor en guise d'offrande de reconnaissance. Avec des cœurs joyeux, apportons à notre Créateur les prémices de toutes ses bontés, nos biens les plus précieux, nos meilleurs et plus saints services. Le Seigneur exige que les dons soient faits à des moments précis, de façon à ce que le don devienne une habitude et que la bienveillance soit ressentie comme un devoir chrétien. Le cœur ouvert par un don ne doit pas avoir le temps de se refroidir égoïstement et de se fermer avant que le suivant ne soit accordé. Il faut que le courant coule continuellement, en maintenant le canal ouvert par des actes de bienfaisance. Les contributions exigées des Hébreux à des fins religieuses et charitables représentaient un quart de revenus. On aurait pu s'attendre à ce qu'un impôt aussi lourd sur les ressources du peuple le réduise à la pauvreté. Mais au contraire, l'observation fidèle de ces règlements était une des conditions de sa prospérité. Ce n'est pas la grandeur du don qui rend l'offrande agréable à Dieu, c'est le but du cœur, l'esprit de reconnaissance, d'amour qu'il exprime. Que les pauvres n'aient pas l'impression que leurs dons sont si petits qu'ils ne sont pas dignes d'attention. Les petites sommes économisées par des actes de sacrifice feront plus pour l'édification de la cause de Dieu que les dons les plus importants qui n'ont pas exigé le renoncement à soi. Il n'y a rien de trop précieux pour que nous le donnions à Jésus. Si nous lui rendons les talents de moyens qu'il nous a confiés, il nous en donnera davantage. Chaque effort que nous faisons pour le Christ sera récompensé par lui, et chaque devoir que nous accomplissons en son nom servira notre propre bonheur.